ที่ 80 นี่ 8 ตอนที่ 2 บทสวดจุลชัยปกรณ์ Namo me buddhassa ratanattayadhammikā tejapasiddhi pasīdevā nānattavaṇṇaraṃ siddhibrahmā indā ca catulokā gambhīrakkhakā samuddā bhūtuṃ gaṅgā ca sabbam jayasiddhi bhavantu te. Jaya jaya dharaṇi dharaṇī nadi nadī jaya jaya gaganatala thalī. Merurājabalanarajī jaya jaya gambhīrasombhī nāgendanāgī pisācabhūtakālī jaya jaya dunnimittarogī jaya jaya siddhisadanamukhajātā jaya jaya varuṇṇamukhasātrā jaya jaya brahmendagaṇā nāgakulagantho jaya jaya gaganatalaturong sukarabhujaṅga sīhabyagghadīpā jaya jaya varuṇṇamukhayātrā jaya jaya senārī punasuddhi naradī jaya jaya sukhājīvī jaya jaya dharaṇītale jaya jaya dharaṇī santi sadā jaya jaya maṅkarājaraññā bhagavē jaya jaya varuṇṇayakkhe jaya jaya rakkhase surabhujatejā jaya jaya brahmendagaṇā jaya jaya rājādhirājasājā jaya jaya paṭhavippabhā jaya jaya arahantā paccekabuddhasāvaṃ jaya jaya mahesuro haro harindevā jaya brahmā surakkho jaya jaya nāgo varuṇṇako sukho candimā ravi indo ca venateyyo ca kuvero varuṇopi ca aggi vāyo pajjunno kumāro dhataraṭṭhako aṭṭhārasa mahādevā siddhitāpasa-ādayo iddhimanto sabbā sabbe jayarāmo bhavantu te. Jayadhammo ca saṅgho ca sabbaso ca jaya etena etena jayasotthī bhavantu te. Etena buddhatejena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayopi buddhassa sirīmato arahaṃ sabbapāṇinato jayo. Ugghosayam bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā mahesino. Jayo buddhassa sirīmato arahaṃ sabbapāṇinato jayo. Ugghosayam bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā mahesino. Jayo buddhassa sirīmato arahaṃ sabbapāṇinato jayo. Ugghosayam bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā mahesino. Jayo buddhassa sirīmato arahaṃ sabbapāṇinato jayo. Ugghosayam bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato arahaṃ sabbapāṇinato jayo. Ugghosayam bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato arahaṃ sabbapāṇinato jayo. Ugghosayam bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā mahesino. Evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbā pāṇino. Sabbe sattā rakkhantu jinasāsanaṃ. Pāṇātipātā averā sabbe pūrentu manorathā. Jhāyā bhavantu devatā sabbaṃ rogā cupaddavā tesaṃ niyatehi sadā bhavantu sukhaṃ cittaṃ arahantu yathārahaṃ. บทสวดธัมมนิยามสุตตัง Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā vesāliyā nāgarāja sīhāva sāvakā tesu bhagavato bhikkhū āmantesi. Te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā te ca bhagavato bhikkhū bhikkhave tathāgatānaṃ anupassā tathāgatānaṃ disvā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgato abhisamecca vikkhameti viparimānati abhinimmitasāvudhantaṃ sati passati passaṃ passati passati ācikkhati sabbe saṅkhārā aniccāti. Tathāpi bhikkhave tathāgatānaṃ anupassā tathāgatānaṃ disvā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā anattā. Tathāgato abhisamecca abhinimmitasāvudhantaṃ abhisambujjhati abhinimmitasāvudhantaṃ sati passati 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 ācikkhati sabbe saṅkhārā dukkhāti. Tathāpi bhikkhave tathāgatānaṃ anupassā tathāgatānaṃ disvā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe dhammā anattāti. Tathāgato abhisamecca abhisameti abhisametvā abhinimmitasāvudhantaṃ sati passati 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 ācikkhati sabbe dhammā anattāti. Idamavoca bhagavā. Bhāsmanā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Sabbe saṅkhārā aniccā. สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง ดับไป มีแล้วหายไป Sabbe saṅkhārā dukkhā. สังขารทั้งหลาย เกิดขึ้นทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วจะตายไป Sabbe dhammā anattā. ธรรมทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขาร ทั้งหลายทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน ไม่ควรถือตัว ไม่ใช่ของเรา Adhuvaṃ jīvitaṃ. ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน Dhuvaṃ maraṇaṃ. ความตายเป็นของยั่งยืน Adhuvaṃ byādhi maraṇaṃ. อันหนึ่งความตาย ชีวิตของเรา ความตายเป็นที่สุดรอบ Jīvitaṃ me aniccaṃ. ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง Maraṇaṃ me niccaṃ. ความตายของเราเป็นของเที่ยง Kāyaṃ me aciraṃ. ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน Apetaviññāṇo. ครั้นปราศจากวิญญาณ Aseso acireha adhisessati. จักนอนทับ Paṭhaviṃ. ซึ่งแผ่นดิน Sarīraṃ aciraṃ paṭhaviṃ. ก็ท่อนไม้และท่อนฟืน Niratthaṃ. หาประโยชน์ไม่ได้ Aniccā vata saṅkhārā. สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ Uppādavayadhammino. มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมเป็นธรรมดา Uppajjitvā nirujjhanti. ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป Tesaṃ vūpasamo sukho. ความเข้าใจในสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง Sabbe sattā maranti ca. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังจะตาย Mariṃsu ca mariṃsu te. ตายแล้วจะตาย เราจะตายอย่างนั้นเหมือนกัน Natthi me ettha saṃsayo. ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีกับเราเลย Ettha yaṃ kiñci dhammaṃ sabbehi vivedehi katappaviññāṇo anussāvantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sukhā bhavantu. Mātā pitā sukhitā hontu sukhā bhavantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu sukhā bhavantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu sukhā bhavantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu sukhā bhavantu. Sabbe ariyā sukhitā hontu sukhā bhavantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu sukhā bhavantu. Sabbe devā sukhitā hontu sukhā bhavantu. Sabbe sampattīnaṃ samijjhantu vo. บทสวดบูชาหลวงปู่ Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Pattidānagāthā. Yā devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā hontu sīlamaṅgale. Therā ca majjhā navakā bhikkhū sāvikā dānapatī upāsakā, gāmā desā nigamā ca issarā sappāṇā bhūtā sukhitā bhavantu te. Janakāyā yepi ca aṭṭhahāsabhā Sabbe buddhā balappattā, tejena rakkhantu tejena rakkhantu. Sabbe buddhā balappattā, tejena rakkhantu. Sabbe buddhā balappattā, tejena rakkhantu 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 tejena rakkhantu. Vandāmi sabbaso. เมื่อหน้าแต่สงสารข้าพเจ้าได้สูญญาวันนี้ ข้าพเจ้าขอข้าพเจ้าแก่หน้าหรือหน้าลงที่เราสังฆทานให้ส่งทั้งนี้ส่งสิ่งใดข้าพเจ้าปลอดภัยภัยทั้งปวง ให้มีรายได้สุดมั่นคง สามารถที่ว่าไม่อยู่แล้ว โดยไม่มีข้าพเจ้า ข้าพเจ้ามีสมาธิทั้งหลัง พระเจ้าโดยที่หลังกายทั้งก่อนเทวดาทั้งหลายผู้อนุโมทนาสาธุบุญนี้ ขอเทศาพรน้อมให้สมบูรณ์ผลวัตถินาทัตถีทั้งหลายเราถึงวัตถุมงคลที่ตั้งขึ้น พระอานุภาพ อานุภาพ อานุภาพ